Den medianan internacional a keda publica cu Southwest a anuncia vuelonan pa Aruba. Aruba ta bishita pa aerolineanan grandi di Merca y Southwest tawata falta pa completa nos lista. Mester agrega cu Southwest ta un di e companianan cu a demostra di ta mas stabil financieramente y ta un ehempel pa otro aerolineanan. Recientemente a anuncia e fusion entre AirTran y Southwest y cu esaki por bisa cu awor sigur tin vuelonan adicional pa nos isla. Vuelonan pa Aruba di Southwest lo cuminsa na juli y lo bay bira 5 vuelo en bes di 1 vuelo. Awor aki e vuelonan ta bou di e flag, ja, ta AirTran, cu ta un subsidiario di Southwest, pero Southwest mes lo bay bula Aruba awor. Dus e ta un aerolinea cu nos tambe tin den nos portfolio awor, cu e flag di Southwest y esey tambe ta un ta eleva e producto turistico. Southwest AirTran a pasa den merger, nan a pasa den diferente cambionan, y Southwest a dicidi, y esaki el a comunica na nos 2 siman pasa, ora cu nos a reuni cu afiliadonan di Southwest, nan a dicidi di desde awor en adelante cuminsa e trayecto pa en berdad bula bou di e brand Southwest y asina AirTran tambe lo tin su cambio y poco poco lo ta saliendo for di mercado. Pues ta un honor y ta un satisfaccion pa Aruba wordo scogi como un di e prome rutanan internacional pa e compania aki cu ta asina fuerte domesticamente den mercado di Merca. Dus sigur tur e conexion cu nan tin den Merca lo beneficia Aruba grandemente. Un crecemento di 11 pa 5 vuelo semanal, locual ta duna nos un crecemento di 4 vuelo adicional. Kico esaki ta encera den cifra, mi ta kere pa nos ta un adicional hopi grandi. Prome nos tabatin Orlando dos vuelo pa siman, awor aki ta bay pa un vuelo pa siman. Atlanta, unda nos tabatin cuatro vuelo, a bira daily, di siete vuelo pa siman, esey kiermen tur dia un vuelo pa Aruba. Baltimore tambe tin otro gateway cu nos tin di cinco vuelo, a bira siete vuelo. Dus en total awor aki nos tin un 5 vuelo semanal pa Aruba cu Southwest. Esaki ta un total di 638 stoel adicional pa siman pa nos isla. E ta un compania cu mi tin cu bisa personalmente cu ta hopi facil pa traha cu nan, nan ta hopi habri pa ideanan y mi ta kere un fit perfecto pa e brand y e marca Aruba tambe. Y nos ta sigui haci esaki tambe, enfocando riba esaki y capitalisando riba e forsa di e marca Southwest. Nan tin un clientela hopi loyal den mercado di Merca, un base nobo cu kisas lo expande y lo yuda yena e vuelonan cu un base nobo di clientela tambe, pues sigur tin hopi beneficio na anuncio cu Southwest a haci ayera. E anuncio a capta atencion na Merca y tambe mundialmente. Southwest a anuncia un vuelo internacional y Aruba ta den e prome tres destinacion den Caribe pa e compania. No ta descarta cu kisas lo tin vuelo adicional den futuro, segun Aruba Tourism Authority y AAA, ya cu negociacion lo continua.